Sectio quarta, liber secundus, Publii Vergilii Maronis Aeneidis, libri 12. Haec est transcriptio vocis a societate LibriVoce facta. Omnia quae hic conservantur bono publico usui sunt. Vel ut plus scias, vel ut societatem adiuves, utinam revisas locum interretialem librivox.org. Alta voce legitur a Malone. Publii Vergilii Maronis Aeneidis, sectio quarta, liber secundus. Edidit Henry S. Friese. Limen erat, caecaeque fores et pervius usus tectorum inter se Priami postesque relicti a tergo, infelix qua se, dum regna manebant, saepius Andromache ferre incomitata solebat ad soceros et avo puerum Astyanacta trahebat. Evado ad summi fastigia culminis, unde tela manu miseri iactabant irrita Teucri. Turrim, in praecipiti stantem summisque sub astra eductam tectis, unde omnis Troia videri et Danaum solitae naves et Achaice castra, aggressi ferro circum, qua summa labantes iuncturas tabulata dabant, convellimus altis sedibus impulimusque. Ea lapsa repenta ruinam cum sonitu trahit et Danaum super agmina late incidit. Ast illi subeunt, nec saxa neque ullum telorum interea cessat genus. Vestibulum ante ipsum primoque in limine Pyrrhus exultat, telis et luce coruscus aena. Qualis ubi in lucem coluber mala gramina pastus, frigida sub terra tumidum quem bruma tegebat, nunc positis novus exuviis nitidusque iuventa lubrica convolvit sublato pectore terga, arduus ad solem, et linguis micat ore trisulcis. Unde ingens Periphas et equorum agitator Achilles, armiger Automedon, unde omnis Scyria pubes succedunt tecta et flammas ad culmina iactant. Ipse inter primos correpta dura bipenni limina prorumpit, postesque a cardine vellit aeratos, iamque excisa trabe firma cavavit robora et ingentem lato dedit ore fenestram. Apparit domus intus, et atria longa patescunt, apparent Priamum et veterum penetralia regum, armatosque vident stantes in limine primo. At domus interior gemitu miseroque tumultu miscetur, penitusque cavae plangoribus aedes femineis ululant, ferit aurea sidera clamor. Tum pavidae tectis matres ingentibus errant, amplexaeque tenent postes atque oscula fingunt. Instat vi patria Pyrrhus, nec claustra nec ipsi custodes sufferre valent, labat ariete crebro ianua, et emoti procumbunt cardine postes. Fit via vi. Rumpunt aditус, primosque trucidant immisi Danae, et lātē loca mīlite complent. Nōn sīc, aggeribus ruptīs cum spūmeus amnis exiit, oppositāsque ēvīcit gurgite mōlēs, fertur in arva furēns cumulō, campōsque per omnīs cum stabulīs armenta trahit. Vīdem ipsī furentem caede Neoptolemum, geminōsque in līmine Atrīdās, vīdī Hecubam centumque nurūs, Priamumque per ārās sanguine foedantem, quōs ipse sacrāverat, ignēs. 50 illī thalamī, spēs tanta nepōtum, barbaricō postēs aurō spoliīsque superbī prōcubuēre, tenent Danaī, quā dēficit ignis. Forsitan et, Priamī fuerint quae fāta, requīrās. Urbis utī captae cāsum convolsaque vīdit līmina tēctōrum et medium in penetrālibus hostem, arma diū senior dēsuēta trementibus aevō circumdat nēquīquam umerīs et inūtile ferrum cingitur, ac dēnsōs fertur moritūrus in hostīs. Aedibus in mediīs nūdōque sub aetheris axe ingēns āra fuit, iuxtāque āterrima laurus, incumbēns ārae atque umbrā complexā penātēs. Hīc Hecubae et nātae nēquīquam altāria circum, praecipitēs ātra ceu tempestāte columbae, condēnsae et dīvum amplexae simulācra sedēbant. Ipse autem sūmptīs Priamum iuvenālibus armīs ut vīdit, 'Quae mēns tam dīra, miserrime coniūnx, impulit hīs cingī tēlīs, aut quō ruis? inquit. Nōn tālem auxiliō nec dēfēnsōribus istīs tempus eget, nōn, sī ipse meus nunc adforet Hector, hunc tandem concēde, haec āra tuēbitur omnēs, aut moriere simul. Sīc ōre effāta recēpit ad sēsē et sacra longaevum in sēde locāvit. Ecce autem ēlāpsus Pyrrhī dē caede Polītēs, ūnus nātōrum Priamī, per tēla, per hostīs porticibus longīs fugit, et vacua ātria lūstrat saucius. Illum ārdēns īnfēstō volnere Pyrrhus īnsequitur, iamiamque manū tenet et premit hastā. Ut tandem ante oculōs ēvāsit et ōra parentum concidit, et multō vītam cum sanguine fūdit. Hic Priamus, quamquam in mediā iam morte tenētur, nōn tamen abstinuit, nec vōcem īraeque pepercit. 'At tibi prō scelere,' exclāmat, 'prō tālibus ausīs, dī, sī quā est caelō pietās, quae tālia cūret, persolvant grātēs dignās et praemia reddant, dēbita, quī nātī cōram mē cernere lētum fēcistī et patriōs foedāstī fūnere voltūs.' At nōn ille, satum quō tē mentīris Achillīs, tālis in hoste fuit Priamō, sed iūra fidemque supplicis ērubuit, corpusque exsangue sepulchrō reddidit Hectoreum, mēque in mea rēgna remīsit. Sīc fātus senior, tēlumque imbelle sine ictū coniēcit, raucō quod prōtinus aere repulsum et summō clipeī nēquīquam umbōne pependit. Cui Pyrrhus: Referēs ergō haec et nūntius ībis Pēlīdae genitor, illī mea trīstia facta dēgeneremque Neoptolemum nārrāre mementō. Nunc morere. Hoc dīcēns altāria ad ipsā trementem trāxit, et in multō lāpsantem sanguine nātī implicuitque comam laeva, dextrāque coruscum extulit, ac laterī capulō tenus abdidit ēnsem. Haec fīnis Priamī, fātōrum hic exitus illum sorte tulit, Troiam incēnsam et prōlāpsa videntem Pergama, tot quondam populīs terrīsque superbum rēgnātōrem Asiae. Iacet ingēns lītore truncus, āvulsumque umerīs caput, et sine nōmine corpus. Ac mē tum prīmum saevus circumstetit horror, obstipuī, subiit cārī genitōris imāgō, ut rēgem aequaevum crūdēlī volnere vīdī vītam exhālantem, subiit dēserta Creūsa et dīrepta domus et parvī cāsūs Iūlī. Respiciam et, quae sit mē circum cōpia lūstrō. Dēseruēre omnēs dēfessī et corpore saltū ad terram mīsēre aut ignibus aegra dedēre. Iamque adeō superūnus eram, cum līmina Vestae servantem et tacitam sēcrēta in sēdere latentem Tyndarida aspiciō, dant clāra incendia lūcem errantī passimque oculōs percūncta ferentī. Illa sibi īnfēstōs ēversī ob Pergama Teucrōs et poenās Danaum et dēsertī coniugis īrās praemetuēns, Troiae et patriae commūnis Erīnys, abdiderat sēsē atque ārīs invīsa sedēbat. Exārsēre ignēs animō, subit īra cadentem ulcīscī patriam et scelerātās sūmere poenās. Scīlicet haec Spartam incolumīs patriāsque Mycēnās aspiciet, partōque ībit rēgīna triumphō, coniugiumque domumque patrēs nātōsque vidēbit, Īliadum turbā et Phrygiīs comitātā ministrīs? Occīderit ferrō Priamus, Troiam ārserit ignī Dardanium totiēns, sūdārit sanguine lītus? Nōn ita, namque etsī nūllum memorābile nōmen fēmineum in poenā est, nec habet victōria laudem, extīnxisse nefās tamen et sūmpsisse merentīs laudābor poenās, animumque explēsse iuvābit ultrīcis flammae et cinerēs satiāsse meōrum. Tālia iactābam et furiātā mente ferēbar, cum mihi sē, nōn ante oculīs tam clāra videndam, obtulit et pūrā per noctem in lūce refulsit alma parēns, cōnfessa deam, quālisque vidērī caelicolīs et quanta solet, dextrāque prehēnsum continuit roseō haec īnsuper addidit ōre: Nāte, quis indomitās tantus dolor excitat īrās? Quid furis, aut quam nostrī tibi cūra recessit. Nōn prius aspiciēs, ubi fessum aetāte parentem līqueris Anchīsēn, superem et coniūnxne Creūsa Ascaniusque puer, quōs omnēs undique Grāiae circumerant aciēs, et nī mea cūra resistat, iam flammae tulerint inimīcus et hauserit ēnsīs. Nōn tibi Tyndaridis faciēs invīsa Lacaenae culpātusve Paris, dīvom inclēmentia, dīvum hās ēvertit opēs sternitque ā culmine Troiam? Aspice, namque omnem, quae nunc obductā tuentī mortālīs hebetat vīsūs tibi et ūmida circum cālīgat, nūbem ēripiem, tū neque appārentīs iussa timē neu praeceptīs pārēre recūsā. Haec ubi disiectās mōlēs āvolsaque saxīs saxa vidēs mixtōque undantem pulvere fūmum, Neptūnus mūrōs magnōque ēmōta tridentī fundāmenta quatit, tōtamque ā sēdibus urbem ēruit. Hīc Iūnō Scaeās saevissima portās prīma tenet, sociumque furēns ā nāvibus agmen ferrō accīncta vocat. Iam summās arcēs Trītōnia, respice Pallās, īnsēdit, nimbum effulgēns et Gorgōne saeva. Ipse pater Danaīs animōs vīrēsque secundās sufficit, ipse deōs in Dardana suscitat arma. Ēripe, nāte, fugam fīnemque impōne labōrī, nusquam aberō et tūtum patriō tē līmine sistam. Dīxerat, et spissīs noctis sē condidit umbrīs. Adpārent dīrae faciēs, inimīcaque Troiae nūmina magna deum. Tum vērō omne mihi vīsum cōnsīdere in ignēs Īlium et ex īmō vertī Neptūnia Troiā. Ac velutī summīs antīquam in montibus ōrnum cum ferrō accīsum crēbrīsque bipennibus īnstant ēruere agricolae certātim, ille usque minātur, et tremefacta comam concussō vertice nūtat, vulneribus dōnec paulātim ēvicta suprēmum congemuit, trāxitque iugīs āvolsa ruīnam. Dēscendō ac dūcente deō flammam inter et hostīs expedior, dant tēla locum, flammaeque recēdunt. Atque ubi iam patriae perventum ad līmina sēdis antīquāsque domōs, genitor, quem tollere in altōs optābam prīmum montēs prīmumque petēbam, abnegat excīsā vītam prōdūcere Troiā exiliumque patī. Vōs, ō quibus integer aevī sanguis, ait, solidaeque suō stant rōbore vīrēs, vōs agitāte fugam, mē sī caelicolae voluissent dūcere vītam, hās mihi servāssent sēdēs, satis ūna superque vīdimus exscidia et captae superāvimus urbī. Sīc, ō, sīc positum adfātī discēdite corpus, ipse manū mortem inveniam, miserābitur hostis exuviāsque petet. facilis iactūra sepulchrī. Iam prīdem invīsus dīvīs et inūtilīs annōs dēmoror, ex quō mē dīvum pater atque hominum rēx fulminis adflāvit ventīs et contigit ignī. Tālia perstābat memorāns, fīxusque manēbat. Nōs contrā effūsī lacrimīs, coniūnxque Creūsa Ascaniusque omnisque domus, nē vertere sēcum cūncta pater fātōque urgentem incumbere vellet, abnegat, inceptōque et sēdibus haeret in īsdem. Rūrsus in arma feror, mortemque miserrimus optō; nam quod cōnsilium aut quae iam fortūna dabātur. Mēne ferre pedem, genitor, tē posse relictō spērāstī, tantumque nefās patriō excidit ōre? Sī nihil ex tantā superīs placet urbe relinquī, et sedet hōc animō, peritūraeque addere Troiae tēque tuōsque iuvat, patet istī iānua lētō, iamque aderit multō Priamī dē sanguine Pyrrhus, nātum ante ōra patris, patrem quī obtruncat ad ārās. Hoc erat, alma parēns, quod mē per tēla, per ignēs ēripis, ut mediīs hostem impenetrālibus, utque Ascanium patremque meum iuxtāque Creūsam alterum in alterīus mactātō sanguine cernam? Arma, virī, ferte arma, vocāte lūx ultima vīctōs, reddite mē Danaīs, sinite īnstaurāta revīsam proelia, numquam omnēs hodiē moriēmur inultī. Hoc feror accingor rūrsus, clipeōque sinistram īnsertābam aptantēs, mēque extrā tēcta ferēbam. Ecce autem complexā pedēs in līmine coniūnx haerēbat, parumque patrī tendēbat Iūlum: Sī peritūrus abīs, et nōs rape in omnia tēcum. Sīn aliquam expertus sūmptīs spem pōnis in armīs, hanc prīmum tūtāre domum, cui parvus Iūlus, cui pater et coniūnx quondam tua dicta relinquor. Tālia vōciferāns gemitū tēctum omne replēbat, cum subitum dictūque oritur mīrābile mōnstrum. Namque manūs inter maestōrumque ōra parentem, ecce, levis summō dē vertice vīsus Iūlī fundere lūmen apex, tāctūque innoxia mollēs lambere flammā comās et circum tempora pāscī. Nōs pavidī trepidāre metū, crīnemque flagrantem excutere et sānctōs restinguere fontibus ignēs. At pater Anchīsēs oculōs ad sīdera laetus extulit, et caelō palmās cum vōce tetendit: Iuppiter omnipotēns, precibus sī flecteris ūllīs, aspice nōs, hoc tantum, et, sī pietāte merēmur, dā deinde auxilium, pater, atque haec ōmina firma. Vix ea fātus erat senior, subitōque fragōre intonuit laevum, et dē caelō lāpsa per umbrās stēlla facem dūcēns multa cum lūce cucurrit. Illam, summā super lābentem culmina tēctī, cernimus Īdaea clāram sē condere silvā signantemque viās, tum longō līmite sulcus dat lūcem, ut lātē circum loca sulphure fūmant. Hīc vērō victus genitor sē tollit ad aurās, adfāturque deōs et sānctum sīdus adōrat: Iam iam nūlla mora est, sequor, et quā dūcitis adsum. Dī patriī, servātē domum, servātē nepōtem, vestrum hoc augurium, vestrōque in nūmine Troia est. Cēdō equidem, nec, nāte, tibi comes īre recūsō. Dīxerat ille, et iam per moenia clārior ignis audītur, propiusque aestus incendia volvunt. Ergō age, cāre pater, cervīcī impōnere nostrī. Ipse subībō umerīs, nec mē labor iste gravābit. Quō rēs cumque cadent, ūnum et commūne perīclum, ūna salūs ambōbus erit. Mihi parvus Iūlus sit comes, et longē servet vestīgia coniūnx. Vōs famulī, quae dīcam, animīs advertite vestrīs. Est urbe ēgressīs tumulus, templumque vetustum dēsertae Cereris, iuxtāque antīqua cupressus, religiōne patrum multōs servāta per annōs. Hanc ex dīversō sēdem veniēmus in ūnam. Tū, genitor, cape sacrā manū patriōsque penātēs, mē bellō ē tantō dīgressum et caede recentī attrectāre nefās, dōnec mē flūmine vīvō abluerō. Haec fātus, lātōs umerōs subiectāque colla veste super fulvīque īnsternor pelle leōnis, succēdōque onerī, dextrae sē parvus Iūlus implicuit, sequiturque patrem nōn passibus aequīs. Pōne subit coniūnx, ferimur per opācus locōrum, et mē, quem dūdum nōn ūlla iniecta movēbant tēla neque adversō glomerātī ex agmine Grāī, nunc omnēs terrent aurae, sonus excitat omnīs, suspēnsum et pariter comitīque onerīque timentem. Iamque appropinquābam portīs, omnemque vidēbar ēvāsisse viam, subitō cum crēber ad aurīs vīsus adesse pedum sonitōs, genitorque per umbram perspiciēns, Nāte, exclāmat, fuge, nāte, propinquant, ārdentēs clipeōs atque aera micantia cernō. Hic mihi nesciō quid trepidō male nūmen amīcum cōnfūsam ēripuit mentem, namque āviā cursū dum sequor et nōta excēdō regiōne viārum, heu, miserō coniūnx fātōne ērepta Creūsā substitit, errāvitne via, seu lassa resēdit, incertum, nec post oculīs est reddita nostrīs. Nec prius āmissam respexī animumque reflexī, quam tumulum antīquae Cereris sēdemque sacrātam vēnimus. Hic dēmum collēctīs omnibus ūna dēfuit, et comitēs nātumque virumque fefellit. Quem nōn incūsāvī āmēns hominumque deōrumque, aut quid in ēversā vīdī crūdēlius urbe? Ascanium Anchīsēnque patrem Teucrōsque penātīs commendō sociīs, et curvā valle recondō. Ipse urbem repetō, et cingor fulgentibus armīs. Stat cāsus renovāre omnēs, omnemque revertī per Troiam et rūrsus caput obiectāre perīclīs. Prīncipiō mūrōs obscūraque līmina portae, quā gressum extuleram, repetō, et vestīgia retrō observāta sequor per noctem et lūmine lūstrō. Horror ubīque animōs, simul ipsa silentia terrent. Inde domum, sī forte pedem, sī forte tulisset, mē referō. Inruerant Danaī et tēctum omne tenēbant. Īlicet ignis edāx summa ad fastīgia ventō volvitur, exsuperant flammae, furit aestus ad aurās. Prōcēdō et Priamī sēdēs arcemque revīsō, et iam porticibus vacuīs Iūnōnis asȳlō cūstōdēs lēctī Phoenīx et dīrus Ulixīs praedam adservābant. Hūc undique Trōïa gāza, incēnsīs ērepta adytīs, mēnsaeque deōrum, craterēsque aurō solidī, captīvaque vestis congeritur, puerī et pavidae longō ōrdine mātrēs stant circum. Ausus quīn etiam vōcēs iactāre per umbram, implēvī clāmōre viās, maestusque Creūsam nēquīquam ingemināns iterumque iterumque vocāvī, quaerentī et testīs urbis sine fīne furentī, īnfēlīx simulācrum atque ipsīus umbrā Creūsae vīsa mihi ante oculōs et nōta maior imāgō. Obstipuī, stetēruntque comae, et vōx faucibus haesit. Tum sīc adfārī et cūrās hīs dēmere dictīs: Quid tantum īnsānō iuvat indulgēre dolōrī, Ō dulcis coniūnx? Nōn haec sine nūmine dīvum ēveniunt, neque tē comitū hinc portāre Creūsam fās, aut ille sinit superī rēgnātor Olympī. Longa tibi exsilia et vastum maris aequor arandum, et terram Hesperiam veniēs, ubi Lȳdius arva inter opīmā virum lēnī fluit agmine Thybris. Illīc rēs lātae rēgnumque et rēgia coniūnx parta tibi, lacrimās dīlēctae pelle Creūsae. Nōn ego Myrmidonum sēdēs Dolopumve superbās aspiciam, aut Grāiīs servītum mātribus ībō, Dardanīs et dīvae Veneris nūdus, sed mē magna deum genetrīx hīs dētinet iamque vālle et nātī serva commūnis amōrem. Haec ubi dicta dedit, lacrimantemque et multa volentem dīxēre dēseruit, tenuēsque recessit in aurās. Ter cōnāta sibi collō dare brāchia circum, ter frūstrā comprēnsa manūs effūgit imāgō, per levibus ventīs volucrīque simillimā somnō. Sīc dēmum sociōs cōnsūmptā nocte revīsō. Atque hic ingente comitum adflūxisse novōrum inveniō, admīrāns numerum, mātrēsque virōsque, collēctam exiliō pūbem, miserābile vulgus. Undique convēnēre animīs opibusque parātī, in quāscumque velim pelagō dēdūcere terrās. Iamque iūgīs summae surgēbant Lūcifer Īdae dūcēbatque diem, Danaīque obsessa tenēbant līmina portārum, nec spēs opis ūlla dabātur. Cessī et sublātō montēs genitōre petīvī. Fīnis sectiōnis quārtae. Altā vōce legitur ā Malōne.